Эфирге сахасыра информационной берине көрегуд. Студия Елизавета Васильевна Либин. Үтөкені. Жукускайтан Москваға уна Санкт-Петербурга билет сына тачапчеға. Хукелен лоқтоқ тұрғыру субсидиала билетінен туғаны программатығыр эби үбілейіне көрегудіре. Экитенче сюрбекке сюрбетюрт салларга сахасырин бюджетын оңыроллор. Жукутааттар қая салағы ордук болғымды урбуттарын Иван Яковлев сихилей кепсеға. Республикаға коронавирусынан ылжы намырабат, аспыт суқаға 204-дан 5 кен алегер үрі бергенне сухал штаб тоқ мерене ылынары. Горнай бес көлігер тұға айстыбатын чөлігер түйереге 5-ен 7 миллион сол көбайы ұттылар. Үз күннен бүтін рассерінен ерейне беріп ен сүрін түйімеға сағаланлар электронной нема фото туғанылмыға. Ухукелен лоқтоқ тұрғыр чепчетелеғ билетінен туғаны программатығыр федеральный қағанаттан эби үбілейіні көріктірі. Бұтуғынан дойду премьер-министрі Михаил Мишустин етіндерді. Барабытылыстыва авиакомпанияларға 500 керенге миллиард сол көбай ұтыға. Отчоғына Джокускайтан Москваға онна Санкт-Петербургі көтіу сыныта чепчеғі. Чепчетелеғ билеттерінен туғанарға ухукелен федеральный укрукқа олырыр Сергей Прописка ерденір. Тұстағы үнгенен лопсай бейін тұғыншы кейі туғанар қықтырыға. Билеттер келер неделеттен атыға тақсықтыра. Екінші сүрбекке сүрбетүрт салларға бюджетін ұруға өлес алғанар, Сокуон барылан ұғылар кемегер депутаттар бұрабыдылыстыпа чилеттіре тейіне ұлыз бәресті бетелері үгес бұғытынан ұрытығалылар саналарына тастығалылар. Депутаттар қай салаға ордық болғымды ұрбұттарын Иван Яковлев бәлемне әбет материалғар көрін. Келер сылғы республика бюджетігер ғопсай 230 миллиардтан тақсы сол көбай көрілді. Оны салаларынан тұйларған ұры жүкутаттыра ұрытығар сүбәліғер істейлері тәриелілер. Икі сылтан бәтті бүрік әбет сыстығанна ғыры экономика бары салатын тарыйды. Онын да болу ковиды боқсорғы тұхыламы тірәхендері келер сылаға бюджетке ұчотты оқтырам. Оны қадыр обе қарыстабылығар социальный страховкалағын пондатыттан көрілілер үпаскәмәе үрден бері. Правительство, здравоохранительное министерство, да, территориальный фонд, Марбиргерлен, тинне улахан бу тухтин индекс бюджетных расходов тин бар, бу федеральный фонд тан субвенция на тирига, ул индекс кати улат на рынок иллерен. Россия правительственным постановлением блем не найдер. Олына 3 миллиард құрдуқатшы бейкелекті. Үп қарчы тұтағы документын оңыруға үгіс әтікерді. Сұрақ сөпсөсті, Оттың Сағасырын Иделяқ Союзтарын Федерациятын бірісі дәтілі Николай Дегтерев бюджеттен қамнастынар кәккел өхеттер төлі бірдерін өз бірген үрдеті бұ қыра денетті. Білінгі сынаны инфляцияны чоттан тұран атчабыда 6 бірген ұлатындырыр сөпті ғынайды. Бюджет әгітігер 37-ті түгінші кейі етінде қапсар специалистер үлі хейделдар, кейлер қамыстары бүйіндекі хылдарға үшөйді күрдәбәкке, бұйылғылғы бары ғой үсірі бұрғын үрдәбетінен олыс қалын елдер. Кейлер қамыстары тағыма бейгі бұл мониторин оғыры бұт, онында көрдік бүтіне хұрықтыр кенлері, специалистер қамыстары бұл не квалифицированы өлі хейдер. Олады мұру тәрекен бейгер олыр олыр. Оның болу ұқтақтен бейгі бұл үйреттен, маңнантан 13 артығынша үлібат тағыны қомейді бұд. Оның бүгін күндерге Мартын Түмәмет Илдарқанға бейбіт әтивейтін келдер еқпет. Келер сылағы бюджет ұрыс-коттақ жаға ағыз сүстен тақса мөлің әтен әспеті. Бұл экономика пандемия кәніттен өріттен әрін тұғылыр ден бәлет еқ Қолабыра кәлінгі кемге аң дойдуға алмаз ұлыханның қатыламатын үрдінен, ал Роса компания ұлыстарға берір дивидиенің кәме білі ұлаппыты мұнняққа әттілер. Лиан батарита лаппа дата ден, онын тоханын қолы алроса білінгі балығанетті қоғаған хуақ. Ол қолбіреті бұйылғы дивидендері көддірір, қолы орионнағы текстер дивидендер хуңмалара тұн пәшті рекордны да дек көріп, миллиардтан тағысытта, бірді түңгі текстер суммата. Аны тұран тұй қайыстуатын салатығар тұтуының тәргі балтара миллиард сал көвай көрілілері. Ити үпас Крымчығыттан 2 сыл тоқтауыда. Ол күнен барам бұл бір тұтақ саланы атырақ сыппат тұғыттан әрді көрілілер ити суманы сөргітерге спикер Алексей Еремеев әтігі тұқты.
Российская Федерация, бюджеты депутаты Рөстеда Дерингетен ұрытықтыра сетерен қоторон беректіра. Сыл түміктенен енене бітектек ағыға ұлыныықтыра. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Сахателеведенетті, Джокускай. Дойду тутуга министерстебете жени қарбағынын ағыға ердебелері бігергетті. Ол күрдік же аңардас иңней бит онал жамыт боллағына бұстақ кемген ұрорғы сөпті оңын ағылар. Туту министерстебетін жағалығар елларынан әйтенлік желерге күрук техническай кетен күрі ұйдылар боллағына жон ұрор кықтақ. Мандыгес қоғандық саңа документ бүгінгіттен олыққа керер. Әлбәк квартирала жиелері сыйынала ағыны, ченчен көріні регионнаға бейдемістебелер иккердыларынағы қамығыя ұйтар. Горной улуғын кейінгер бәржігістәққа лоқтоқтыру қарба жеттін көхірі тосқол итінен толыру қачылылыға әлбәк квартиралақ сәтті жен тұтуақтыра. Үлі қамытын ұлыстағы ұстыр бөлі құпет сырдатыға. Нарокка биллеринен умсот өлбетегер аспыт сылттан үлі көстер күйер. Үлі қамыты лылыбыт былан бұғытынан баран ехер, бұйылғы сылғы монолитнай каркасына еркеннерін, түннюктерін долору тұруаран үрдінағы сарайдары бүргер сұрық тұрар. Ата инженерден инфраструктуратны тәрболлаққа бұ МПМК-ден газовай катеріне үліға келбіте, ханға катеріне, ол катерінегі қолбон ұқтақ, оны тағынан бұ пожарный резервуар дырдах, икки онна насосный станциялах уны растыр. Бу инженерный инфраструктура табарта комплексна көрілен турар, онын әйтет түгәріме үлі ұйтылар. Саңа жанды ерделерге барыда сүйі сетті 16 жекерген олық суяры көхетер. Үлі тәңе барыда рейілге сыл 6-нетігар күлістерін тұтуақтара. Бұл дебіт бұл олар дем тұхынты 969 сырлаға тұтылы бұл де. Конечно, бі әрге, негінан балына алратынан мосатынан тұнныяр. Бұл ұрыя мұтығар әлбәқ переселене тематығар үлебеға барды, дебеға тұтылынна, бігі дебетін әме, ото көспік кейден әріне біп бұл. Дағыдан әттәққа ғорны үлуғығар 2013 сылттан олықты оқтыру қарбақ жеттін көхірі тосқолынан 570 жекірген саңа толыру қатшылылақ бартыралар қағайттырынан болылар. Бұйлы тоқты обот 2013 сүрбе 5 сылғы дері сүрбе 4 квадратный метрі қарбақ тұруқтағы жек өтілден олықты оқтыру саңа бартыраларға көхірі өқтірі. Адлена Тастырова, Михаил Нардовской, Михаутта, ғорнай бәржігістіғ. Соның салғыбын республикаға коронавируны ылжы намыра абат, аспыт суқаға 204-дің 5 кен алигар ұр бергенне. Үрді күрдірі Жокускайға сүй сүрбалта кейгірейді, алданға бүліге онну, меген қаңыласқа намға тоғысты, мерденге ұс алданға ағысты, таттаға қаңыласқа сәттелі, сонтарғы үшірапчыға 5-ті кейсі тұлымна. Онны 15 ұлысқа бейірттен түртке дері түбәлті бәлетінер. Аспыт күн лабораториялар түгінші 333 аналихы ченчейділер. Илдархан бүгін коронавирус тарғандытын қатшақтырға үләйіне ұғытар суал штаб мұнняған ұтты. Республикаға бүтінні эпидемиологиска бұлғайыны ұстық, жон сұтылуыта күнтен күн әлбән ер. Реанимацияға ғырғандық ұлжан 164 кесі тар, кенілерден 4-дің үске аппарат көміттен тұғынар. Илдарханы ярынан ұлыстарға онына кейін қоракқа вакцина тұруыру тетемеректі. Оны тәңе Джон Сәрге әлбақты сылжыр сирен подиестары, суе сото дезинфекциялы сылжы, масканы берчә кенекеті, социалны әріті тұтуғы ұры түргенік тарғанытын бұтардыға. Кереге тақсыға QR код сетемегер көхіні тобуларға сорудақтанна. Антон Юхебіл ұлығығар 6-336 кей вакцина бастықы компанияның ұлан 12 компанияның 4-тан тақсы кей тұрардырды. Опсы ұлыс лоқтоқтырын 6-11 біргені вакцина ұлылар. Юхебіл үге білеген 205-ен 4 кей ғалжар, 5-ен 1 кей балығыға әмтенер, кенлер артылырғар 2 оға 1-1 қат жақтар бар. Антон 203 кей желергер олар, олар істергер 5-ен 3 оға. Опсай 16 муниципалі тәрелігі бұл ұры тарғанына. Үйхәбілі нәйлігер сүйіс түрдан Андреевскі нәйлігер отуттан тақсы онына, уантан тақсылы кейіләк қоро, ороху, маңас, нам нәйліктіре балыр. Коронавирус жаңадан ұлжыбыт жамыт бұл балығаға керенлер инфекционнай әделейінеға әмтенелер. Онына атыр бастаққа бар провизорнайыға сыталылар.
то билигин суол сабыллар кемигер, үрис уоргу нехелектерге, анан коро нехелегер, интернат жетигер, эмия провизорной ахалдар буланданар. Илдар Ханайса Николаев Луз бағылықтарын онна куарту укруктарын салаячыларын кытта, олоқтоқ салайлы себетін мүннян ытта. Көрсуге Айса Николаев балағаны егарталылы бұд бағылықтары себет саңа челенерін білгендерді. Маны сірге республика салаячыта муниципальный бұбардар түміктерігер тоқтоан аста, олоқтоқ тұр бұбарғы көқтоқ кыттыларын политикаған тересте ақтырын білетеді. Көрсуге бір сүрін болғымдыны Сирона Камсабад байегетін бопростырғар урдулар етеліне бүтін Россиядағын елінде берепегер беремненіне ұрытыстылар. 6-15 күнінтен бүтін Россиядағын елінде берепегін сүрін түхімеға сағаланар, маныға бұйылғы тәрәхін электронның нема қото туғанынларынан ұратылақ. Бұ оны берепегі ұты Исқоғанын туғынан бүгін сақаста түлхеттірі пресс-конференция берділер. Сихилей Екатерина Мосова. Евдокия Романова жоғын әбәйінестенен ағаяқ күнтен бәттәқ планшетін күбімбіднан сылдар. Тоғын етер түрдін тоғыс нөмірдәқ ұшастаққа берепегі ұтыйға контроллур үләхет. Ол ата суот үшот қамытын кене үйіннен тегіннен берер. Евдокия Валерьевна сүрінгер ұшастағын алта берепегі ұтатшы керектәқ. Антон қас күні айдеға жақтақтар, бола ұты күнгі бебеске жабыларынан дебі күрдік оңырлық тақтыр. Енлер мейхаданына етілдір, оны көрімен де бардың қолбалмын дәлші етілдір. Республика кең сірі 276 участакқа арарылан елене берепейін сүрін түймеға үз қонығынан сағыланыған. Дойды жонын кене олығын жағын туғынан чақчылары бұнерға балтыра тұйыншыттан тақса кеге түбігіруеған. Валерия Романова контроллур участагар 616 жие олықтоғын сүрі ұқтыра. Участогын түрдің тоғыз, алты перепешік тақпын қаз дейлері бар айдың күстір. Контролер болғана бұ дейлері барытың бәті подтверждайдыр, өтші подтверждайды атағына перепешікі барын түйер. Перепешік ұржы ол дейлері көрір, оның ұлдар. Қолыр аңа дейлі кәрбіттір болғана әнебен береген. Россия нелейнетін ақсаның жопчылағын 12 түгілін тәрілдер. Суат үшуат әппетті әулетін бүтегі күмағы берепіс дейлер. Онаған бастығытын сыйппар қалғыбынан бұр обалан көріқтірі. Ол әбітір бары чақшыны илейінен сұрыбаққа тұта планшекке бәшәттен түміқтірі. Берепіс 30 үйтігілақ етінтін оң бапыруға кеге бейтін тұғынан сүлбе үйе олыққа жаққа сығаннақ болар. Вопросы миграции трудовой добавились, вопросы источников средств к существованию изменились, добавились личное подсобное хозяйство, самозанятые. Маныға берепіске үс раз нематтан табығастағын талан күтті қосып. Бастатан тұран жиға сұруе кәлдіқтеріне құрыйдуғын. Иккейінен стационарнай ұшастықтарға бейін тиен әппеттігін. Оннық анал сердері почта салалырғар әлбәқ өңіні оңырыр кейінерге әнергіз бұт касалырғар тәрелдер. Жауанна анығы сайды серінен қанны да барбақы кәлбәкке, кемі да кәтеспәкке күлбәкке телефонынан сударыстыланай порталының сибриенелері ұйтағын. Бәңірі кені болбатақ, жекергенін тұғынан әмие тіксерияққа сөп. Госуслугаға регистрацияға еға бұл телефон номері бар, электронный почта, онына снилс, онына обычный стандартный учетный запись болы. Онына әтепері пеге астақытына еға итініне. Госуслугаға тәр QR-код келін түйер, ол QR-коду перепешікке көрдіріқті ақыт. Оның нелейіне берепейін тұтақ керчігем 6-15 күніттен сағыланан, 7-14 күнігердері салғаныған. Бүлі дойды сайдар әркейтін тобыларға олық болуға. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Чекускай. Ресурсынан қатшыр тәрелтелер сайдар соруқтары энергияны кечеген туаны. Эти темеға дамыт сөбіленге олоқ жағақ коммунальный қайыстыва министерствата энергия сервиген кампанитын ассоциациятын кытта түйерісті. Энергияны қырыстабыллақтық туаны ден темелі Ақжықузкаға ұтылбыт форумға тұстағы ведомства республика олоққа керер бір ектері білендерді. Бастықы маны қантырағы кетінші 11 сыллаққа түйерсі біттірі, чолан бюджет сотығырулі лиртелітелерге бірайы кетенге туылан опыты күсәді. Күн бүгін энерга сервисіне қантырақтыр сүрбе 4 муниципалі тіреліліге оны қуырат оқырықтарғар бұға қолуан түйінші биекке олоққа керер. Оның программа шәрчетінен энергия көжігін ұлатынлары саңа инвестордары ғую үрдіре күтілдер.
бу форум ихинен, бу дойдурдуна неме бастан баттанар, райеска ден российской ассоциация, иккардыгар онна беге министерство бут, министерство ЖКХ энергетики, иккардыгар сөбюлэхи түхэрюллэр. Ол сөбюлэн инники үлэгэ эмэ тоху болу. Онна ол инвестордар инкэлэлэрэр элбэх отын үлэне эрэйэр. Онна элбэх отын бирге тэнгэ инники бүтчэки хардыгылырга улхан олук болу дэн ханыйбыт. Сахасыргер жеуот комуналны өтін төлүрі судыргу тұтар сервис бар болуға. Экетенче сүрбекки сылтан жүкусайган тон экетенче сүрбеу сылтан оргионларға кереға. Бұ барайы қамыдын сахасырын бірабыталыстыбатын біресті әтілі Андрей Тарасенко ұппыт мұнияғар жүлестілер. Саңа сервис олықты оқтырғы түхе төлі бір олықтан мұтын көрерге онна төлүрге табығаста болуға. Манны ресурсанан қачыр сүрін тәлелтелер етенлерелері барыта түмілуіға. Біреген әлбақ квартиралы ажидері қапыталын өремен Пондатын, Якутск, Экосети, ГУП, ЖКХ, Водоканал, Сахатранс, Нефтегаз тәлелтелері күтті сөбілен көрсі біттір. Гордай без көлігер тұға айстыватын чөлігер түйереге бейін сәтті мүліен сол көбайы ұттылар. Сөргүтілеті бұлан бұғынан барар, сүйі тұрар жейлерін тұталылар, аны түйерт күннен сүйіс түбі ғанамыт комплекс үліға кереғі. Оның тәңе алты қотон сотыр білен болуға. Трақтардар атыластылар, сотыры кәмінен мәне ғанғылысылуғыттан нақтары сибинелері курсалара қалықтыра. Оның тәңе тұға айстыватын министерствата бәуелекке сүйіс бейін туанна оту ағалыла, сыл бүтірдері сөтті сүйіс бейін туанна оту теллеғі. Бұл түйеді Құран сайын тұрдар аммалуғын отчуттыра, ұғыр отчуттыра бұланнамы түйінілерін ұлылар. Оққы бұлан ото 2 түйінші туанына әбіт болылағын, өйсаңа ар түйінші туанына отыланынар бұлан тоғын 5 бірген туанына. Маны тәңгемі бірінде бірге әділер тірелленнер, үрақ сердерге оттауынынар бұланының 100-100 бірген сетестілер. Оны тәңе сүйі әбі ғылығының лаққа түйінші 500 түйінші сена, 2 түйінші ағыл сүз туанына сейлез білемненне. Бұрдық доқымура ұлу сүрдінен бұйыл үшігей болан әйелге үйгі білемнені сағаланына. Сейлес ұға ғана бұламыд 2 түйінші ағыл сүз еті, бі 2 түйінші тоғыл сүзден тағарды бұд. Оны сенаш бұлана балтыра түйінші еті, бі 2 түйінші ағыл тірерді бұд. Оны тұ бұрдық ұмура мен үшігей сүзден таққа бұрған талырды бұд, бұламыд. Төттіңші үш-үстерден өбітет болығына, бейті 5 түңчатын тағарды бүттен. Әдіқ маруынна, среднім ұражайынес әмек ұғаны ұғық, бұл Құран жыл дедіқі среднім ұттын ұражайынес 14 центнерға болыр. Чурапчылығын айылла, цинелан кейне, манытағынан айылғы, нұрот айымнетін жеті, культураны көғылыр дойду, президентін фондатын ғранын қиылағынан тағыстылар. Улыста филиалбыт білімне бі сюжеті. Чурапчылуғын айылан сынылан кейне, оны тәне айылғы нұрот айымдың деді. Сыллата жоны сәргені кәккәсі тегілерінен өрділдір. Құрдық балағын ең сүрбе 5 күні өр культураны көңілер Россия бірісі жәнен бондатын маңнаге күрең түміге тағыста. Манна қайылақтар істергер кейділер. Айылғы ұлыстағы нұрот айымдың дедің егер аспы сылтан үләлер социалінен қайысқанан коммерческая соқ чолбан түмсі арт галерея бірі егі толқыдан 2 миллионы сумалақ ғранылы бұттыр. Сі Петрович Мұнхалов бәйті бір бідің художнигынан білілер, ол күрдік кіні үләлері сүрбі алтта араз дойдуға бұстап қаламыттыра. Галереяға, сүрін галереяға мультимедийный пространство тіріліктәк. Бәтір манна жон бәйті кілін сыңялаңын тіріліктәк. Анығылы технологиянан оғыну бұл художниктар әйгелергер сұғыры ден болар проект бұд. Проект білінге тұрғынан үрмен ұтылар, әр галерея помещение тұғар, онына оборудование тәкелін тұрдар әрі, 90 үй 10 күніттен, ола бәтер Афанасий Петрович Мұнқалов түрәуіт күніттен старт білдерілін бір сылы бұға цикл мероприятии тұлдықтақ. Маңтәңе айылан сыңылан кейіне кинесинтез ұлысқа тұғы үтчатын бастығы кейіне бісті бәлін тәрейге миллион 700 түгінші сал қобай сумалақ ғранылары сетестілер. Бұ бір екпіт іс қоғанынан бастан бастығы табығыр бігі кенлері өрет яқтақпіт селевой группаны ол әбетір бағалақ үтчаттары кейін ұстарғы. Ол кәніттен бұ
Основной этапыгар 600-та бычаттар быт бәйләнен олары нәхелектерінен социальный ролик ұстақтақтыр. Ол үрдебіл бұхытынан, онына икі бәйләрін талыларыгар художественный кине, бәтер документальный кине ұстақтақтыр. Бұқырдық ұлыс культуратын үләттірі саңаттан саңа сағақтары үрдік чіпчалары да байырға білімдер. Яны Сидалишева, Анна Семенова, Андрей Ларионов, Сахат Левинета, Чүріпчі. Онтан таатыл ұғығар аң бастықтан тіреллебет, ғытық көлләғі туяры ұғыян сыллата хара соң қайысқыны тобулан олоқы келдерер. Бұйыл сайын ұғы садын жетін жәрекен ойуынан кергетен етілләчілері да түріптері да үйірділер. Ғытық көлләғі туяры ұғыны сайынырар кейін ұручуек әбей білоғын жеті, ұрақтан жәрекен ойуынан керкен көстір. Бұл әйттер бейлерін ілілерден тұтан қабаның орбуд ұрухиддара. Мандағат неттеққа манды құлаққан ұрухи ұлысқа бастықы сағалағын болар. Бұл бігеге төріппіпіт әскейі Андреева Валерия Васильевна конкурс сәріптегер кенені қайбыта, олыны бұл үләхеттер бәйбіт, ұрухидаты бұл. Ұрухидан барын бұл нағатты көрбіпіт, мандық табылы бұдығар. Сапыт өсі қырғы болла, оғылыр үйрі бағады. Бұл сапыт тас основной фонын Ипы Ирмалаев аял бригадетінен қырасқал пыпыт, сағарқа еңнеқкіні. Онна оттон ол үйәһә төтүгәр урчуектен оттах көстәх вывескалах идеятын блин осколы огото бәбит идиләчебит Неустроева Милана дизайнынан орбуда оны маннагы олохтох Анюта фотосалонга заказтан отырбыт. Огай мақ ырас санатын бәяға әреллях болутун осколаңын айылға өңнөрүн көрдүрөр жүһүннөр талан шариктаргар киллер биттер. Маны серге ухуян итер үйетер кайыскатын эмиетенге жөрелә биттер. Биги бус бесигар чепдигиддер группанын үлелибит. Ол группа бутын бу божая коробка ден атаппыт. Бу биге ого дорубида историга чөл болдун демит. Бу оголор бутын сасырда арас эрчиллилери, дахатыны эрчиллилери, оннан логопедическое упражнениялар эң оробут. Оголор бутын тахит жардын арабут. Хатыбут. Ол эндеми бу уйу бутугар эмие бу божая коробка бутын эмие программа бут үндүнөн эмие киллер дебит. Бұқырдық ұхуян түріппіт оғы бір сананан сылайттарын, барыта кенчәрі чаппыт сайдарын кәріні керақсырын тұғыр ұтылдар үләқамназ, өсті да инекетін кәңір олыққа келер бұлана үгіз. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Сақа телевидениеті, Татта. Көңіл тұстуға андайды чемпионатығар баронсы мәтәлі ұлбыт Харьян Тютрин онына Россияға ұтылы бұт олаттар күрақтарығар. Үзігер кербет егере Алексей онына Петр Капуловтар сетегелерін тұла бүгін Жукускайға пресс конференция болы. Санатаққа Москва обалығығар Нарафа Минскайға балаған ейін 30 күніттен 6-ні 3 күнігердері олаттарға Россияға бастыр еңін күрақ барбыда. Онына бейін сәттекелі яғыңы барта 30 бөғыз қытты бұта. Бұ күрақ Алексей Капулов, өрін көміз Антон Петр Капулов баронса мәтәлі ұлбыттыра. Антон Норвегияға осылық ұраққа әр жоңы ұтылы бұт андойды чемпионатығар Ариян Тютрин бейін сәттекелі яғыңы Белорусия қамандытын адыттан қытынды. Беге бірдой дұлақ бұт онына өрігөйден баронса мәтәлі ұлан сахасырегер үтуе сонуна қалды. Белей түгенге бүгін кайылақтырға бәләқ туғақ қарчы сертификаты беттілер. Кескілләқ спортсменнерға сетейлері бағардылар. Төйіс болар бұл ұтарсатшыларым мейттен бұдан опыт тақтырады. Қазақстаны, Мердарын, Европаларын тұтайды мен нормалай. Олен, кем бағалақ ол көйді дейқым мұғарым. Білейін, пақа ғынден ағдауын, та ғынден ағдауын, ұры жарықпын ағыла бұдым, көңге бейді жарығын ағдауын. Ноябрға ұзбол болықтақ Сочыға, ол пақа білді бәкі тұрар. Ол, оны точно сбор болар дейдіқтіна ноябрға көтем, Сочы қораққа. Кейхәңгі сонымадан төміктіубін, чәген жәбдек сылжың көрсе оққа дері.